Sa Dáil inniu, dúirt an Taoiseach Enda Kenny go bhfuil níos mó Gaeilge á labhairt i gceantracha áirid i mBleá Cliath ná mar atá i roinnt ceantracha Gaeltachta. Dúirt sé go bhfuiltear ag féachaint anois ar chéard is Gaeltacht ann agus gur chóir b'fhéidir é a mheas ó thaobh líon na gcainteoirí Gaeilge seachas teorainneacha traidisiúnta tíreolaíochta. Bhí sé ag tabhairt freagra ar cheist ó cheannaire an Lucht Oibre, Brendan Howlin. Chuir ceannaire Fhianna Fáil, Micheál Martin, ceist freisin faoin maoiniú a chuirtear ar fáil do cheantracha Gaeltachta. Ba chóir an infheistíocht atá ann a choimeád sna Gaeltachtaí agus tá deacracht agam féin faoi cad tá faoi chaibidil ag an Rialtas mar léiríonn sé b'fhéidir diaidh ar ndiaidh go mbeidh tacaíocht ag teacht amach os na Gaeltachtaí. Caithfimid níos mó cabhair a thabhairt dóibh agus go háirithe ba chóir ionad a bheith a chur ar fáil chun níos mó cabhair agus tacaíocht a thabhairt do dhaoine chun an Ghaeilge a mhúineadh go héifeacht ar fud na tíre. Thaoisigh. Tá suim agam féin ó thaobh cúrsaí múineadh na Gaeilge de agus sílim, sílim gur chóir go mbeadh athbhreithniú ar an, ar an, ar an, ar an, ar na modhanna múinteoireachta Gaeilge ach ó thaobh an Ghaeltacht féin de, tá, bhí fáilte mhór curtha roimh an straitéis nua agus tá súil agam go láidreoidh sé seo as seo amach.